بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Къутлайман, къардашлар, сизин бу яхшы мажлисигиз булан. Аллагьу Таала, Аллагь, мунда этилген, бу ерде этилген мажлисигизни савлай юртгъа баракатын тийдирсин, я Аллагь. Бу топурагъында, сизин юртну топурагъында ятгъанча оьлюлеригизге, сизин ата-анагъыз, бары да къардаш-къурдашыгъызгъа Аллагьу Таала, я Аллагь, бу мажлисни баракатын тийдирсин, я Аллагь. Мунда къарайман, къардашлар, кёп аз сизин адамларыгъыз. Сиз себепли гьали, иншаллагь, сиз яйылажакъсыз. Мажлис битген заманда, гьар адамны янына баргъан заманда сизин баракатыгъыз да гелмегенлеге тийсин, я Аллагь. Дагъы гезикге мажлис этеген заманда, къардашлар, о бизин къардашларыбыз гелмегенлер де, олагъа да Аллагьу Таала эс тапдырсын, я Аллагь. Сонг да, къардашлар, муна гёресиз, сизин сыйлап уллу алимлер гелген мунда, къардашлар. Аллагь рази болсун булагъа да. Сизин имамыгъыз, гёресиз, жагьил. Гьали къаны къайнап турагъан заман, гьали ишлеп болагъан заман, чапдырсагъыз чабып бола, аш берсегиз ашап бола. Сиз биргине бир зат сизден, къардашлар, къолламакъ гьали эм ийиси. Озокъда, сиз уьйден туруп намаз чакъыргъанда, валлагь, чакъыра тура да имамыбыз, яда буса будунубуз, уьйде ятып турсагъыз, о дин болмай. Дин деп айтагъан затдыр. Намаз чакъырылгъан заманда сен, мен, о башгъасы, о башгъасы, яшын, баласын алып гелип къошулса, межитигиз толса, она болду дин. Динни, масала, динни юртлагъа къарагъыз, масала, о бизин якъларда, масала, Паравуллу бар, масала, Дёргели бар, бу якъда, масала, Чиркей болсун, Гюбден болсун, бу якъда Кёстек болсун. Къарасагъыз, барында да башгъа онда мюйюзлеринден адамлар тюгюл, яда буса къулакълар уллу тюгюл. Шо бизин йимик халкъ оларда. Тек оланы затдыр, имам чакъыргъан заманда бара. Муна шу ери бар башгъалыгъы. Озокъда, чакъырагъанлар кёп бардыр, амма сиз бармасагъыз, ондан маъна ёкъ, къардашлар. Къарагъыз, бир-бир тряпкалар бар. Масала, чипирекни алып къояйыкъ. Сувгъа чомгъан заманда алмай сувну. Бир мочалка деген, сиз билесиз ону яхшы. Сувгъа чомгъанны хартты барзан ала, толуп. Авур да бола. Шо меселде, къардашлар, имам айтгъан заманда сиз къабул этсегиз, сиз болажакъсыз Расулуллагьны асгьабаларыны йимик. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзю айтгъан, сиз билесиз, Дербентге къыркълар деп асгьабалар гелген, къардашлар. Къара, олар Пайхаммар айтгъан заманда эшитип, уьюнде ятып тура болгъан буса, может, биз бусурман да болмас эдик биз. Гьали бир гюнге, айгъа къуллукъ этегенлерден къалар эдик биз. Олар Расулуллагьны сёзюн алгъан, къабул этген ва динни яймагъа чыкъгъан, къардашлар. Сизге биргине бир гьали буюрулагъан зат, имамдан ожагъыгъыздагъы бир яш, уланыгъыз, къызыгъыз, шону динге гелтирмек. Шону да этип болмай бусагъыз, бизден не бусурман бола? Пайхаммарны алдына баргъан заманда, саллаллагьу алайгьи ва саллам, Аллагьны алдына баргъан заманда, сен динни юрютдюнгмю, намаз этдинг деген заманда не жавап берме къастыгъыз бар? Муна гьали бу сагьат алыгъыз, къардашлар, гьар адам. Бу сагьат, масала, Пайхаммар да айта, алайгьиссалату вассалам, о кюйде асгьабалар да, сизге Азрайыл малайик гелгенчеге сиз гьисап-суалны гьали бу сагьат этигиз дей. Гьар ким оьзюгюзге. Оьлюп къарагъыз, масала. Муна бу сагьат оьлген заманда жаваплагъа гьазирмисиз бу сагьат бермеге жавап? Кёп азыр деп эсиме геле. Ону учун, къардашлар, Аллагьу Таала бизге буюра, къардашлар, намаз этсин деп айтып. Мен эсиме гелмей, межитигиз толадыр деп. Тола буса да, может, гиччи межитдир. Бу юрт уллу юрт бу. Бир имам бу ерден къычырып тургъан учун болмай. Сиз де кёмекчи болмасагъыз. Ону учун мен сизин чакъыраман. Сиз Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Али асгьабаны йиберген заманда Йеменге, шу имам этип йиберген заманда, Пайхаммар не айтгъан? Эгер сен себепли бир адам намазгъа гелсе, яда буса динге гирсе, сагъа савлай дюньядан да, дюнья толгъан малдан да артыкъ. Ону учун имамны затын сиз етишдирсегиз хоншугъузгъа, къардашыгъызгъа, шо сизге, къардашлар, сиз савап сюесиз чи, сиз женнетни сюесиз, сиз Аллагьны разилигин сюесиз, шо Аллагь разилиги шону ичинде, къардашлар. Зукъарилеригиз барды намаз этмейген. Арив айтыгъыз, исси айтыгъыз, татли айтыгъыз, къардашлар. Уланларыгъызны гелтиригиз. Пенсия алгъан заманда бираз акъча берип, мисал, яшны межитге тартсагъыз, о уже межитге гелген сонг уже оьзю алажакъ къалгъан затны. Алай, къардашлар, бизин арабызда гьали кёп яйылгъан ички. Ички бар, сигарет бар, ону уьстевюне анаша бар, башгъа о эрине салагъан затлар, кёп зат бар гьали. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, къардашлар, Аллагь буюра бизге: «وأحل لكم الطيبات». Сизге Аллагь гьалал этген таййибат, яхшы затны. О агъуну ичип не этесиз, къардаш? Алыгъыз, бу сагьат сизин «Жигулигиз» барды, масала. Лап да эскисин алайыкъ, шестой, копейка, не билейим, о лап эскисин алыгъыз бу сагьат. Сиз шогъар 76 бензин тёкме сюймейсиз. Неге? Карбюратор ишлемей бола шо узакъ къалмай. Шогъар сама сиз 93 тёкме къарайсыз, 95 тёкме къарайсыз, яхшы ишлесин деп айтып. Аллагь берген сизге бу аманат, бу къаркъара. Бугъар не этесиз о агъуну тёгюп? О карбюратор, сиз ону сиз къызгъанасыз. Я къаркъарагъыз къызгъанмаймысыз? Аллагь берген сизге уллу гьакъыл, уллу къаркъара. Ону да бузуп, не айтагъанын да билмей, там-ташгъа урунуп, чычып, къусуп, адам шу гьалгъа тюшмеге яраймы? Бусурман адам чы, Мугьаммад, Агьмад деген ата-анадан тувгъан адам о. Ону учун, къардашлар, шу пелекетге инсан тюшмеге ярамай. Эргишилик деп айтагъан зат не затдыр? Эргиши деп айта, оьзю бу сагьат айтгъан сёзню, тангала шо сёзню англай буса, айтгъан сёзюне жавап берип бола буса, шогъар айта, къардашлар. Ичген адам къатынына гебинин бузса, шону эсирген кюйде айтгъан гебини де бузула. Ондан сонг тувгъан яшлар бары да пич бола. О пич яшлардан сиз не сюесиз? Пич яш яда уручу бола, яда буса адам оьлтюреген бола, яда буса пасат бола. Она гетди юртну пасатлыгъы, къардашлар. Ону учун ичгенде адам кёп заралны тюбюне гирип къала. Уммул хабаис, бугъар айтгъан Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, бу лап да гюнагьланы тёрю. Бир уьйню ичине, масала, бары да гюнагьны салсагъыз, шонда эшигин япсагъыз, шону ачгъычы ички деп айтгъан Расулуллагь. Шону сиз ачгъычын ачсагъыз, бары да гюнагь гелип къалагъанда йимик, адам ичген заманда гебинин бузма бола. Адам ичген заманда хатирин къалдырма бола. Адам ичген заманда анасына яман сёйлеме бола. Къара, о нече зат тюбюне гирип къала ону. Ону учун, ону шогъар геле, къардашлар, гьалиги заманда бу ичкини айта-айта туруп, гьали халкъ анашагъа чыгъып бара, бу якъгъа багъып. Башгъа тюгюл, хамыр деп айтагъан зат не затдыр? Хамыр деп айта инсанны гьакъылын тайдырагъан затгъа. Ал-хамру ма хамарал акъла деп айта, гьали арапча бу правила айтгъан заманда. Ону учун, къардашлар, инсан ичген заманда 40 гюнге намазы къабул болмай деп языла китапларда. Шо меселде адам анаша тартып, башы кюлеген бола. Бир къарагъыз, къайтып, сиз Аллагь берген сизге аманатны буза турасыз сиз. Аллагь берген къаркъарагъызны буза турасыз. Инсанны къаркъарасында бир тамур бир тыгъылып къалса, адам чы бир ягъы ишлемейген болуп къала. Ону учун Аллагь бизге иш этип этген ону, гьалал затны, таза затны ашагъыз, агъуну, насны, къаркъара залал этеген затны ашамагъыз деп Аллагь гьарам этген, къардашлар. Бу дюньялыкъда болагъан азап, къардашлар. Амма ахыратда Аллагьны алдында кёп уллу азап чекме тюшежек, къардашлар, ичгенлеге. Ичгенлени арасында бар, масала, тута гьаракъыны да, Аллагь гьарам этген чи гьаракъыны. Этген. Уьстевюне тута, Аллагь, я Аллагь, бизин савлукъ берсин, я, амин. Бу явур боласыз, гьей халкъ, этмегиз. Аллагьны ачуву чыгъагъан затлардан сакъ болугъуз, къардашлар. Ну, ичемсегиз, ичкини къоюп болмаймысагъыз, гьали намусугъуз шогъар етишмеймисе, межитге юрюме башлагъыз. Гьали бар бизин арабызда, ай, мен ичемен, ичгенде гелермен намазгъа. Может, о замангъа оьлесендир. Ону учун ичкини ташлагъанча къарамагъыз, сигаретни ташлагъанча къарамагъыз. Намазгъа бугюн юрюме башлагъыз, къардашлар. Жумагъа юрюме башлагъыз. Иншааллагь, Аллагь сизге кёмек этежек. Межитге гелген сайын, может, бираз аз ичеген болажакъсыз, аз тартагъан болажакъсыз, но Аллагь сизге, иншааллагь, кюлежек. Сонг да, къардашлар, мунда сизге кёп жагьиллеригиз бар, сизин охуйгъан жагьил имамыгъыз да бар. Ол айта, къардашлар, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гьадисин эсгере имам Агьмад оьзюню китабында, шолай гьеч ерде олтурмады бир адам да, Аллагьны да, Пайхаммарны да эсгереген, шо ерде халкъгъа айтылажакъ деп, яни, масала, сизге, бизге айтылажакъ деп языла Пайхаммар гьадисинде. «Къуму магъфуран лакум къад баддалат саййиатикум гьасанат». Сизге туругъуз, Аллагь сизин барыгъызны гюнагьлардан гечген, сиз яман, бу яман ишлеригиз сизин яхшылыкъгъа айланды деп айтылар деп айта. Ону учун мажлисге гелмек сиз саялы бек яхшы, къардашлар. Аллагь рази болсун гелгенлеге. Гелип болмагъанлагъа да Аллагь насип этсин дайызге гелмеге. Аллагьу Таала сизге де тавфикъ берсин, гюч-къуват берсин имамны сыйламагъа. Гьали мен эсиме геле, бир 95-нчи йыл, 93, 94, 95, шу вакъти башлангъан эди Буйнакскиде охулмагъа. Савлай, бу Дагъыстангъа шондан чыкъгъан, бу сагьат сиз къайда къарасагъыз да, Буйнакскиде охумагъан адам кёп аздыр. Шо вакътиден берли чыгъа, къардашлар. Шо вакътиден берли, масала, кёп юрт бар. Бир яшны охутгъан шонда 2-3 йыл. Сонг къартлары шону гётере, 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 гётере туруп, шо юртдан кёп къадилер чыкъгъан, алимлер чыкъгъан. Бар юртлар бу сагьат гетген уже почти 18-20 йыл гетип бара уже. Бу сагьатда да къырдан геле, масала. Бу сагьатда да адамлар ёкъ охугъан, я осу ёкъ, я бусу ёкъ. Инсангъа оьлюм деген зат бар, къардашлар. Бир къади бир зат этип болмай. Инсан авруп къалса, битди, къадисиз къалдыгъыз. Ону учун юртну ичинде жагьил адамны бираз хаталары бола, ошибкалары бола. Гьа, сен олай этдинг, сагъа олай этдинг деп турмагъа, ондан къади болмажакъ сизге олай этсегиз. Ону учун бир затларын оьтгерип къоюгъуз, гьей къартлар. Аз-маз затгъа гёз юмугъуз. Сиз эгер охугъанланы сюемсегиз, жагьилни иши не затдыр? Жагьиллик эте о адам, хаталар этип къойма бола. Ону учун сиз, къартлар, гьайын этмесегиз, гьали алда болгъан бу къартлар юртну гьайын этеген. Масала, доктор болдуртагъан, къади болдуртагъан, масала, бир профессор болдуртагъан. Алда болгъан, къардаш. Гьали юртларда олайлар да къалмагъан кёп, тек болмагъа тарыкъ, къардашлар. Пайхаммар да Аллагьу Таала айтып гетген: «Валтакун минкум умматун ядъуна илал хайри ва яъмуруна бил маъруф ва янгьавна анил мункар», — деп. Сизин арагъызда болсун бир тайпа къавум, Гьар заман яхшылыкъгъа чакъыргъан ва яманлыкъдан гери ургъан. Сизин арагъызда болма тарыкъ, къардашлар. Болма ёкъ буса, оьзюгюз этигиз. Давай сен бол, давай сен бол. Сен юртгъа гьар заман къаражакъсан, маслагьатына, яшлар охутагъангъа. Салыгъыз эки-уьч яшны Буйнакскиге, сизге, иншааллагь, муна йиберигиз къадигизге бу сагьат алдыгъыздагъы. Алимлер этигиз, къардашлар. Алимлер этмесегиз, сизге, къардашлар, гележегигиз болмажакъ. Аллагь сизин де, бизин де, я Аллагь, бу айтылгъан затлардан амал этмеге Аллагь насип этсин, я Аллагь. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Къызын къачырма яраймы дей, къызны. Къызны къачырмагъа не ярасын, къардаш? Гьали масала алайыкъ, 1000 манат телефон, 1000 манат. Гьали шуну менден урласа, кёп зат айтажакъман, масала. Шо кюйде гьаригиз айтасыз. Ойлашып къарагъыз, сизин къарныгъыздан тувгъан, аркъагъыздан тувгъан бала. 18 йылдан сен ону сакълагъансан. Ойлашып къарагъыз, о адам урлап къойса, инсан нечик гьалда болма тарыкъ? Инсанны ожагъын буздунг, о къызны ожагъын оьмюрлюкге буздунг. Салыгъыз гьаригизни арагъызгъа. Сени къызынг къачырса, сени къызынг къачырса, къызардашынг къачырса, ону учун ярай деген зат вообще ёкъ зат мунда. Гьарам да болады, дагъы гючлюсю, дагъы уллу гьарам ёкъдур, къардашлар. Гьарам лап гючлюсю.